No. No, está la mitad que... Fogata en línea. Se va a quemar todo. Se va a quemar todo. Del otro lado hay cajones, de todo. Me quedo con los clavos, cuando pisás que poner un clavo te levantan la pata. Dale. ¿Y qué tienes que ver? No. ¿Cómo te voy a grabar? No, en serio, ¿me estás grabando? No. Dale. ¿Qué estás haciendo? Escuché que vas a hacer una fogata. La bicicleta de mami. ¡Ey! ¿Dónde? La bicicleta de mami. ¿Se puede saber cómo vas a hacer? ¿Cómo vas a hacer esa fogata? Ahora iremos a buscar a mi papá. Vamos a ver si estará allá. Aquí está la moto. No, ¿por qué no voy a pasarla con usted? Vamos de paso. Y por no vemos. Ahí ya está la bicicleta de mamá.
Y por allá ven que se pasó rojito. Que está allá. Y la bicicleta. Y hay una azul que no lo veo bien. Que no se ve bien. Que está dentro del canisto. Acá está la moto de agua. La moto de agua. Y por allá vamos a ver la candela que se acercamos. Que se pone bastante. Nada más, ya ves. Vemos la candela que está basureando como siempre. Y vamos a ver qué está haciendo. Oh, está loca. ¿Estás jugándolo a la empresa? Para cosas para llevar a hacer mi fogata. ¿Como esto vas a llevar? No. Ah. Deja morena. ¿Qué basurera que sos? No soy basurera, estoy buscando cosas para hacer mi fogata. ¿Cómo qué? ¿Cosas? Para hacer mi fogata, ¿Leña? Entonces, ¿qué vas a hacer para...? ¿Cómo vas a hacer entonces? Acá tenés candela. ¿Ves que acá tenés mucha? Ah, entonces. Esas están todas mojadas. Ay, me va a prender fuego esa vez. Eso es pelotuda. Dale ahí si quieres prender, que joder. bueno, papi, yo te quiero mucho. Papi, ¿vos me amás? Agua, pues. No, eso puedo hacer fuego. ¿No sabías que si prendes fuego en el piso explota? ¿Y qué explota? Es como que hace una explosión o algo así, pero nunca hay que prender fuego. Cuando es contra piso, pedazo de pelotuda. Cuando a la tierra no pasa nada. A ver, si a mí, pelotuda. Y cuando se ha amasado acá, ¿cuándo explota el piso? Arriba de la parrilla. Y acá está negro. Ay, qué mensa esta candela. ¿Qué fue el coso? ¿El fuego lo prepararon en el piso? Y sí. Para arriba del árbol. Cuando colgamos arriba del árbol, como dice la morena, se queman los pajaritos. Pelotuda. Agua para cagarlo después. No, no, ¡Se apaga solo! no deja de grabarme. ¡No te estoy grabando! ¡No te estoy grabando! ¡No te estoy grabando! Y bueno, mejor es que pagamos más rápido el juego. ¡Terry! Chupemos a Terry. A Terry que se va a parir.